Am y gweithion, bore da iawn i chi gyd. Croeso mawr iawn i babell gymdeithasau ac i darlith goffa flynyddol Bowen, sef darlith flynyddol yr adran ddaearyddiaeth a gwyddoniaeth Prifysgol Aberystwyth. Felly mae dau ymddiheuriad gen i wneud ar y cychwyn fel hyn. Nid yr Athro Rhys ydw i. Felly os ydych chi wedi edrych ar yr arwydd y tu allan a wedi gobeithio gweld Rhys, mae Rhys yn ymddiheurio. Ond Hywel Griffiths ydw i a fi sydd yn mynd i fod yn cadeirio y ddarlith bore yma. A'r ail ymddiheuriad yw ar ran Iwan, sef yn Iwan Morus sy'n Traddodir Darlith y bore yma. Mae wedi cysylltu, mae ar y ffordd, mae newydd barcio yn y maes parcio, wedi cael ei ddal nôl gyda'r traffig, ond mae fe ar ei ffordd yma, felly dwi'n disgwyl iddo fe ddod drwy'r drws unrhyw eiliad. A pan fydd hynna'n digwydd, newn ni gysylltu i gyflwyniad gyda'r sgrin ac mi wna i gyflwyno Iwan i chi maes o law. Ond diolch yn fawr iawn i chi am ddod. Mae'r ddarlith bore yma yn mynd i fod yn ddarlith ddiddorol iawn, dwi'n meddwl. A hwyrach, tra bod ni'n aros, neu gyflwyno rhywfaint o hanes y ddarlith. Y ddarlith wedi bod yn digwydd bob blwyddyn yn yr Eisteddfod ers tua ryw 10 mlynedd bydden ni'n tyfio erbyn hyn, ac fel arfer yn cael ei traddodi gan aelod o staff neu fyfyriwr ymchwil yn yr adran ddaearyddwr a gwyddoniaeth daear yn y Brifysgol yn Aberystwyth. Mae'n ddarlith i goffau mewn ffordd i Bowen neu Emrys Bowen oedd yn athro Daearyddiaeth yn Aberystwyth, yn darlithydd yn Aberystwyth rhwng diwedd y 1920au hyd at i farwolaeth mewn Gwyddoniaeth yn 1983. Ac mi oedd Emrys Bowen yn ddaearyddwr a diddordebau eang iawn, daearyddiaeth hanesyddol Cymru, effeithiau'r dirwedd ar amgylchedd ac ar bobl Cymru a phatrymau aneddiadau ac yn y blaen yng Nghymru yn hanesyddol. Ac wedi gwneud llawer iawn o waith ar seintiau Cymraeg, wedi cyhoeddi ar y wladfa ym Patagonia a'i hanes hi a nifer o gyhoeddiadau eraill. Mi oedd yn ddaearyddwr uchel iawn i barch yng Nghymru, fel ddaearyddwr oedd yn ymwneud â daearyddiaeth Cymru yn benodol ac yn pwysleisio'r angen i ddeall tirwedd a pobl Cymru. Ond hefyd mi oedd yn ddaearyddwr uchel i barch yn rhyngwladol ac wedi cael ei anrhydeddu gan y gymdeithasol ddod yn hunol ac yn y blaen ar draws Prydain felly. A wedyn mi oedd yn ddisgybl i H.J. Fleur, oedd yn ymddiddori yn fawr iawn yn hobl cefn gwlad Cymru yn arbennig. Ac felly mae'r darlith bore yma, a na i sôn chydig bach yn fwy unwaith bydd Iwan wedi cyrraedd, yn sôn am y gwaith ymchwil daearyddol a gwyddonol oedd yn digwydd yng Nghymru yn hanesyddol yn ei faes e. Felly, diolch eto am ddod, ac mi wnawn ni gyflwyno Iwan unwaith bydd e wedi ymuno gyda ni. Mae'n anodd iawn yn siarad gyda rhywun o'r dechrau, mae'n anodd iawn amseru, ond mae Iwan yma arbennig. Mae'n anodd iawn amseru faint o amser mae'n mynd i gymryd i gyrraedd y maes. Helo Iwan, ymlaen. Croeso. Mae wedi datrys y problemau traffig. Give us a try. Scarcely believe. Okay, Ddim fath o ffastad. Just give you the stick, but then it's on that. Oh, yeah.
Na'r jig na yn y ffordd. A dod y golau traffig ar y mi oedd chaos members who are assigned to an officer, it would be quite superfluous to allude to the eloquent term the Advocate of Swansea, Professor Grove, like a potent magician, or like a representative of the bard and druid of ancient Britain, summon us to the shores of the Bristol Channel. Nath byd-destun, Rhodor Abertawe oedd Grove. Mi oedd o wyddonydd o fri, mi oedd fod ar ei ddyfeisio pe o'r batiau, cryf, canhana, fod ar ei ddyfeisio be oedd o'n ei alw'n ati nŵr, sef cellfanwydd, mae'n ei alw'n nawr, dyfodol y blaned yn Gwyddoniaeth, allan meddwl o'n erbyn. Mi oedd o'n gymrawd o'r gymdeithas frenhinol, a'r gyngor gymdeithas frenhinol, gyfreithiwr. Pwydiau Northampton, like a potent magician, or like a representative of the bard and druid of Britain. Mae hints o Owain Glyndŵr, oedd yna hefyd meddyliwch am Shakespeare. Why talk to the trees? Well, so do I, so can any man, but do they answer? Hynny wedi dyna di'r ein syniad tu ôl i'r dyfyniad yn y hefyd. Dyna ni'n fath o gefndir, Grove a gyngor gymdeithas frenhinol, Northampton oedd llywydd, a mi oedd Grove wedi pwysio nifer o newidiadau yn y ffordd oedd y gymdeithas cael ei rhedeg yng ngwyneb gwrthwynebiad chwyr yn oddi wrth Northampton nis pobl eraill. Felly bydd Northampton yn casau guts Grove, dyna di'r cyd-destun. Ond chydig bach yn fwy difrifol. Be mae'r dyfyniadau mae'n dweud wrthyn ni
ynglyn â'r ffordd oedd Cymru yn cael ei weld, sut oedd Cymru yn cael ei ddychmygu mewn ffordd. O gwmpas cychwyn y bedwaredd gan ymwneud yn ystod hanner cyntaf y bedwaredd gan ymwneud. Be oedd lle Cymru yn y ffurfnament wyddonol? Y Royal Institution Albemarle Street yn Llundain. Cenhadlys Gwyddoniaeth Metropolitan. Felly cael dod, debyg i be mae Cymru yn edrych a Cymru wyddonol o rhywle fel yma. Mae'r dyfyniadau gan Telford a gan Northampton, dwi'n meddwl yn ddadlennol iawn o'r safbwynt yna. Does dim modd osgoi y synwyr o imperialaeth a threfedigaethu yng ngeiriau Telford. Dyna be mae'r bont yna'n ei wneud. Dyna lle oedd Iwan Glyndŵr, wel, ni sy'n perchnogi'r tir yma nawr. Ac yn yfyniad Northampton hefyd. Y disgrifiad yna o wyddonydd o Gymru fel rhywun ar yr ymolol. Rhywun sydd dipyn bach o chi, a potent magician. Delwedd os liciwch chi o Gymru lle nad oedd gwyddoniaeth mewn gwirionedd yn bodoli, lle gwyddoniaeth ddim mewn gwirionedd yn cael ei wneud. Teranylius oedd y term oedd yn cael ei ddefnyddio'n aml yn ystod y cyfnod yma i ddisgrifio tir nad oedd yn berchen go iawn i unrhyw un. Felly mi oedd Australia, dywedwn ni, yn Teranylius. Mi oedd rhannau eang o Oder America yn Teranylius. Tir nad yna neb arall yno, wel, neb oedd yn cyfri i Brydeinwyr, beth bynnag. Felly tir oedd yn rhydd i bobl wneud be licio nhw. Ac i raddau helaeth, meddwl am Gymru fel tir o tiriogaeth o lle i fynd iddo fo, symud o gwmpas iddo fo. Dyna be oedd Cymru i raddau helaeth i elit wyddonol Prydain, elit wyddonol Llundain i raddau helaeth yn ystod y cyfnod yma. Lle i fynd i wneud wyddoniaeth arno yn hytrach na lle ble fedra rhywun ddychmygu gwyddoniaeth yn cael ei wneud. Dyna oedd y ddelwedd, dyna'r ddelwedd dwi'n meddwl sy'n cael ei gynhyrchu gan y dyfaniadau. Ac yn wir mi oedd Cymru yn diriogaeth lle roedd gwyddoniaeth yn cael ei wneud, gwyddoniaeth yn cael ei wneud arno fo. Yn ystod yr 1830au, enghraifft mi yna ddau ddaearyddwr yn crwydro sy'n roedd Cymru ar nes. Emrys oedd yn Athro daearyddiaeth ym Prifysgol Aberystwyth, Roderick AP Murchison. Murchison fel nifer o ddynion gwyddonol y cyfnod. Yn Iwan hefyd, rhywun oedd gen digon amser a digon o fyddiannau i'w rannu at wneud belicio. Be oedd Murchison yn bel sy'n wneud, ddaearyddwr. A Cymru i raddau helaeth oedd maes y ddaearyddwr yna. Os ydych chi'n gwybod unrhyw beth am ddaeareg, mi fyddwch chi'n gwybod fod nifer o'r haenau daearegol, o'r haenau o graig, o gorffennol. Wel, mae ganddo ni y Cambrian, mae ganddo ni y Silurian. Mae nhw diw enwi Cambrian am Gymru, yn achos y Silurian ar ôl llwyth o Silures, y llwyth Brydeinig oedd yn byw yn ei Cymru ar gororau yn ystod y cyfnod Rhydeinig. Felly, mae nhw'n bernau wedi'w bathu sy'n yn atgoffa ni o Gymru.
A'r rheswm am, wrth gwrs, oedd mae yng Nghymru gawson nhw i bathu. Sedgwick oedd yn gyfrifol am ddarganfod a diffinio y Silwria. Murchison oedd yn gyfrifol am ddarganfod a diffinio y Cambrian. A mi gawson nhw anferth o ddadl ymysg i gilydd ynglyn â lle oedd un yn stopio a lle oedd y llall yn cychwyn. Neu'n wir, os oedd na ddwy hau, nes na jyst agweddau o'r un hau, ddaearyddwr. Hyn yn bwysig, beth bynnag. Gan mai yn ystod be na ni'n arnaw y canol canol, mae'r arwyddion cyntaf o fywyd, y ffosiliau cyntaf yn y maes. Felly mi oedd yn fod yn dipyn o beth fod ddaearyddwr oedd wedi darganfod y man lle cychwynno bywyd yn ddaearyddwr. A Cymru oedd y maes ddaearyddwr, lle i bobl i fynd mwyn gwneud gwaith ddaearyddwr oedd Cymru o safbwynt pobl fel yma. A ddaearyddwr eraill yn hynny. Beth yn y boi yma, dio ddim cweit y ddelwedd o Darwin, da ni'n fwy cyfarwydd o fel y dyddiau yma. Dyna fo Darwin yn ei ddyddiau cynnar. O gwmpas diwedd yr 1930au. Mae o just wedi cyrraedd yn ôl i Brydain ar ôl i'w daith yn gwmpas y byd HMS Flynyddol. A mae gan Darwin gysylltiadau diddorol iawn gyda Cymru. Mi gafodd o'i enni wrth gwrs yn swydd amwythig, felly mae o'n dloddo o'r gororau. Beth yna. Ond hefyd yng Nghymru, y dysgodd Darwin sut i fod yn ddaearyddwr. Mi ath Darwin i'r Brifysgol yn wreiddiol yn Daearyddiaeth i gael ei addysgu i fod yn feddyg, dod o deulu feddygol. Mi benderfynodd oedd o ddim eisiau fod yn feddyg, doedd yn licio gweld gwaed. Felly mi benderfynwyd fel backup plan a bydde fo yn mynd i gael grant mwyn creu hyfforddi y pen draw i fynd i fewn i'r eglwys. Dyna beth chi'n gwneud os ydych chi eisiau bod yn ficer dyddi yna, chi'n mynd i gael grant. Felly mi ath o'i gael grant, efo gyfarfod pobl fel John Henslow a Adam Sedgwick, y ddaearyddwr, a drwyddyn nhw yn penderfynu na rhywbeth fel nhw oedd o eisiau i fod. A drwyddyn nhw gafodd ei gysylltiadau hefo'r llynges i gael i le ar y Beagle. Fe wnaeth o rhwng gadael Caergrawnt dros y haf a mynd ar ei fordaeth. Next morning we started in Goshen, Conway, Bangor and Catholic. This tour was a decided use in teaching a little how to make the geology of the country. Sedgwick often sent me a line parallel, having to bring back specimens of the rocks to mark the specification on a map. I have little doubt that he did this for my good, as I was too ignorant to evade him. Be mae Sedgwick ni'n wneud ydy dysgu Darwin y grefft o ddaearyddwr. Mae'n un peth i ddarllen, mae'n un peth i edrych ar ffeiliau graws o heigau o graig mewn llyfr. Mae o'n beth arall i crwydro gwmpas y tir. A meddwl, o ie, mae hwnna'n un o'r garreg, mae hwnna'n fath arall o garreg, da ni'n gweld rhaid, o ie, mae hwnna'n un peth o hwnna'n sefyllfa. Yn anol iawn mae'n swnio'n gwybod beth maen nhw'n gwneud yn medru gwneud yna. Dyna ar y blaen, yna yn iawn yn dod yn hollol amlwg yna hyn. Os ydych chi'n crwydro dros yr arni ar y cyfan, ydych chi ddim, ond i bai ydych chi'n gwybod beth ydych chi'n ei. A dyna be mae Sedgwick yn trio ysgu Darwin fan yna. A mae hynna'n ddiddorol o ran gyrfa Darwin. Gan mai fersiwn ddaearegol iawn, os ydych chi, o esblygiad datblygol Darwin yn The Origin of Species. Fersiwn o esblygiad yn dibynnu rannau helaeth iawn ar syniadau ddaearegol ynglyn â oes y ddaear yn ei hir iawn, a bod modd canfod
drwy edrych ar ddaearyddiaeth, ffordd oedd hanes y ddaear wedi datblygu, a ffosiliau yn y record ddaearegol yn dangos i ni sut oedd bywyd yn raddol wedi datblygu. Felly, allwn ni weld Darwin yn defnyddio Cymru, os liciwch chi, fel lle i ddarganfod. Ac mae'n arall, Gwynedd yn ddaeth yn llai cyfarwydd wrach, ond dyma ni Prifysgol Wallace. Y dyn ddari fel i fyny hefo syniad o esblygiad drwy ddetholiad naturiol mwy neu lai ar yr un pryd a Darwin. Ar y cyfan adegau, da ni deall o wedi anghofio ynglyn â Wallace, da ni'n siarad amdano. Mae'n rhaid i bach llai Iwan am Wallace. Mae'n ddadleuon nôl ar ymlaen gan amser oedd Wallace yn Gymro, mi gafodd ei legenni just dros y ffin. Felly, ochr Cymru o'r ffin. Wallace yn sicr yn meddwl i fod o'n Gymro. Hynny yw hunangofiant mae'n amhyfrydu yn y ffaith. Mae The Little Saxon, y Sais bach, oedd trigolion yr ardal lle gyfod dwi'n i fyny yn ei alw. Dwi'n licio meddwl, be'n union o tol y llais a bydd y Sais bach yn cael ei ynganu. Dwi'n siŵr allan os oedd Wallace yn deall be oedd yn dweud. Lle roedd Wallace yn Gymro. Ond, serch hynny, fe chwaraeodd Cymru rhan bwysig iawn yn natblygiad syniadau Wallace. Wallace yn dod deud dosbarth canol, dipyn bach o llai llewarchus a theulu Charles Darwin. Felly mi oedd o'n i'n gwneud bywoliaeth. Ac oedd o'n gwneud bywoliaeth efo hyn i gafodd ei brentisio i frawd yna i fod yn syrfeiwr, i fod yn syrfeiwr yn tîm. A hynny dyna fo, o gwmpas Tachwedd 40au, 1840au. We had to go to Glamorganshire to partially survey a corrected map of the parish of Clarkson to Leith, which occupies the lower northern side of the Leith Valley, from opposite the town of Leith to the boundary of the county of Rhagfyr, a distance of nearly 15 miles. The width varies from 2 to 3 miles, the boundary running almost far along the crest of the mountains and bounding out west. Pan oedd yn mapio, mi oedd yn mapio yn diffinio trigoliaeth mwyn gwneud yn siŵr bod pobl yn talu'r degw. Dyna be oedd cwrpas syrfeio. Ac mi oedd Wallace ei ddyn fel rhywun yn ystyried yn sosialydd yn anghyfforddus o ymwybodol o be oedd ei wybodaeth yn cael ei ddefnyddio i'w wneud. Ond mae'n berthnasol hefyd gan na'r hanesau Jim Moore wedi awgrymu'r enghraifft. Mae'n wahaniaethau pwysig rhwng fersiwn Darwin a fersiwn Wallace o ddetholiad naturiol. A pwynt Jim ydy mae fersiwn ddaearyddiaethol o esblygiad o ddetholiad naturiol sydd gan Wallace. Rhywbeth sydd yn dibynnu ar fapiau a tynnu llinellau wahanu triogaeth gwahanol boblogaethau o anifeiliaid. Felly, unwaith eto, sut i fod yn wyddonydd yn cael ei ddysgu yng Nghymru. A dydy Cymru ei hun fel petai, a Cymru ddim i'w gweld yn chwarae rhyw fawr iawn o rôl yn y broses yma. Ond yn y cyd-destun yma, dwi'n licio meddwl am dechnegwyr anweledig. Invisible technicians, gafodd y term i'w fathu gan y cynhesydd a gymdeithasol Stephen Shapin i ddisgrifio gweithwyr anweledig Gwyddoniaeth. Shapin yn gweithio yn bennaf os oedd y cyfnod yma a Robert Bowen a'i ganrif ar bymtheg. Ac yn pwyntio allan, dydy Bowen byth yn sôn am y bobl sy'n gwneud y gwaith llafurus o weithio ar brofiad ac yn y blaen. Wel, ond i blaen mae'n rhywbeth yn doi le. Wedyn, my laborant failed to do something. Ond wrth gwrs,
mae'r gwaith gwyddonol yn dibynnu ar y bobl anweledig yma sydd yn y teclynnau gwyddonol sydd yn gwneud y gwaith ar Ac y gweitha'r ffaith bod ydy Darwin a Morus yn siarad amdano nhw. Bod rhywun wedi'n help meddwl, wel, pwy ddangosodd i Sedgwick sut i grwydro dros fynyddau Dyffryn Conwy a Eryri mwyn ffeindio'r ffordd o gwmpas, mwyn ffeindio'r cyreigiau diddorol ac yn y blaen. Pwy ddwedodd y Wallace pa ffordd i fynd, lle oedd un ffin neu'r llall. Hynny ydy gwaith nhw yn dibynnu yn y pen draw ar wybodaeth le. Fedrwch chi ddim. Sicr fedrwch chi ddim ar gychwyn bedwar o bedwar groesi Eryri. Cymru un o'r ymwneud ydych chi'n pa ffordd i fynd a pa ffordd i bendigio fynd. Felly'n sicr rwy'n meddwl i ddweud y tu ôl i'r gwyddoniaeth yma yn cael ei wneud gan yr elit Brydeinig. Mi oedd na lafur Cymraeg oedd yn caniatáu y holl waith gael ei wneud yn y lle cyntaf. Ac wrth gwrs, mi am gwahanol gwyddoniaeth cynhenid drwy gydol y gwaith ganrif bymtheg. A fi ddim yn sôn lot yn ymwneud nawr, achos nid yna yn bwynt i'r gyntaf. Dyma ni John Brian Jones, ffisegydd, Benjamin Davies o Sir Daearyddiaeth, Trydanwr, Roedd, weithio'r laboratory Oliver Lodge, William Henry Rhys o Gaernarfon, Gwysyn y Ffordd, ddo oedd yn gyfrifol am systemau telegraff, Prydain ar ymerodraeth yn sy'n ar y ganrif, Mary Dilwyn, un o'r clan o ddiwriniau o Abertawe, ffotograffydd o bryd, ac mewn ffotograffiad yn das gwyddonol, byddwch chi'n gofod gwybod beth yna wyddonol. Ar un olaf, rhywun diddorol, John Jones, Iwan Bryn Gwynbach, boi dosbarthweithiol, yn amhyfrydu mewn sylwyddiaeth, yn achilegu telesgopau i llun ac yn gwneud enw iddo ei hun. Digon o enw iddo gael ei drafod gan Samuel Smiles o enghraifft o beth ydych chi'n gwneud os ydych chi'n gweithio galeg ac yn cadw'r trwyleg Gymraeg ac yn y blaen. Felly ddim i oedd yn cynhenid, a mae'n werth gofod debyg i be oedd y wyddoniaeth arall Brydeinig yma edrych o safbwynt y bobl yma ar y gorora. Dydy'r gorora ddim yn orora i hyn. Rhywle arall ydy'r gorora. Ac yn sôn am drydan a pris, beth sy'n mynd yma, digwyddiad o Marconi. Darganfyddiad pwysicaf William Henry Rhys, oedd rhai pobl yn dweud, gyrru neges ddiwyddol o Gymru allan at Ynys Echni yng nghanol môr Harre, ac yn dangos oedd modd gyrru negeseuon fel yna dros y môr. A ddim yn unigryw, mae'n ddiddorol gweld gymaint o arbrofion trydanol ynglŷn ag gwaith ddiwyddol Gymro le yng Nghymru yn ystod y cyfnod yma. Dyna ni echni yna. Ond nid arbrawf Marconi, arbrawf flaenorol gan William Henry Rhys i drio gweld os ydyn nhw'n gyrru negeseuon dros y môr. Mi ddangos gynnal arbrofion dros Aber a fy Conwy hefyd. Maen nhw'n poeni ynglŷn ag gyrru negeseuon dros y dŵr, achos maen nhw'n gwybod bod nhw'n gallu gyrru negeseuon dros y tîr. Mae'n gallu gwneud hynny efo weas, mae'n gallu gwneud hynny efo'r telegram. Mae gyrru negeseuon dros dŵr, sy'n gallu chi ddim gwneud efo telegram. Mae'n gallu gyrru neges i ynys. Mi fedrwch chi gyrru neges i'ch llynges. A dyna beth sy'n wirioneddol yn wyddori pobl sy'n y cyfnod. Felly mae tirwedd Cymru mae eto yn troi allan i fod yn le da i wneud mathau o arbrawf. Felly mae'n nes ymlaen. Dwi wedi colli yn synwyr cyfeiriad yn gyfan gwbl. Felly, fel ans o'n i'n pwyntio, os ddim yn gallu ffordd wain dda. Dyna chi orsaf, yr orsaf diwyddol anferth ar y Marconi ac yn adeg ar yno, mwyn
gyrru negeseuon ar draws ddiwedd. Felly mae tirwedd Cymru yn ffitio i'r dasg o arbrofi. So mynd ymlaen yma, dwi'n gweld fod amser yn pasio, a nid just y dirwedd, beth yn y bobl. John Bedder, awdur llew, The Races of Britain. Y stori ddiddorol. Mi gychwynnodd y Races of Britain fel teithawd gafodd ei roed i mewn am wobr yn Eisteddfod Ruthun yn 1867. Ac enillodd, ond doedd Bedder ddim yn hapus achos ar ôl ennill y wobr, ddaru gweithio'r yr Eisteddfod wrth o talu llawn faint y wobr iddo fo. Felly, bosib o'n hynny'n eglur o'r beth yn un o'r ffordd mae'r Cymru yn cael ei defnyddio and the Races of Britain. Mesur pen, dyna be mae'r Bedders yn ei wneud. Mae o'n cymryd mesuriadau o faint o'ch penglog chi, lliw o'r llacu, lliw gwallt ac yn y blaen. Mwyn diffinio hi, sylfaenol, fod eich priodweithiau ffisegol corfforol chi yn dweud rhywbeth yn bed i'ch hil chi, a be o'r Bedders eisiau ei wneud o ddangos gwirionedd y narratif traddodiadol bod Prydain wedi boblogaethu gan don ar ôl ton o ymfudwyr, ac wrth i ymfudwyr newydd oedd i mewn, mi oedd y trigolion mwy cyntefig yn cael ei pwysio yn bellach i gorllewin. Felly, helo, ni, a dyna ni, y gwahaniaeth mae'n ffeindio rhwng Saeson a Chymru. Fan yna. Neu Gwyddoniaeth all, dyna ni'n dod o'r diwedd. Allan y fflyr ag arolwg anthropolegol Cymru. Fflyr yn wreiddiol o ystod y Sianel. Mi oedd o'n Athro yn Aberystwyth, ond mi oedd o'n astudio yn Aberystwyth wedyn dychwelyd fel Athro. Ac o 1905 ymlaen, fe gychwynodd o arolwg anthropolegol Cymru. A'n mynd o gwmpas y lle yn mesur pennau ac yn trio diffinio. Ond gyda'r beth i bach yn fwy cymleth na, doedd Fleur ddim yn credu y stori traddodiadol yna. Mi oedd yn meddwl bod yn rhoi cantwan y pethau. Be oedd o eisiau trio ddangos, oedd pa fath o bobl yn byw lle. Felly, yn wahanol i'r rhan fwyaf o'r syrfaes yma. Mi oedd yn gweud nodyn gofalus, nid yn unig o fesuriadau pobl, ond pwy oedd yna. Mae Saxa ar ôl anthropolegol Cymru yn dal mewn bodolaeth fel rhan o brosiect ddiweddar. Mi oeddwn ni'n wneud efo. Mae'r cyfan nawr wedi'w ddigido. Mae'r wefan bron yn barod i fynd. Arle. Nawr gawch chi weld pa mor fad i'r Wi-Fi ar y maes. Mi mae'n anhapus os ydw i. Felly gweld. You're not connected. The web just isn't the same. Should we do the hotspots here?
Ti am dod i fyny ar y ffyn? So, jyst mynd i'r... Felly, dyma ni, y sylwau, dewch ni newid o'r iaith gywir. Nawr, be ydyn ni am wneud i orffen, oedd cael dipyn bach o audience participation. Felly, dewch ni fynd i'r archif. Dychmygwch y peth, na ni Fleur ac i weithwyr yn crwydro lonydd ac yn stopio pobl. Dynio, dim ond. A syndod y syndodau, amlwg yna filoedd y pobl wedi cytuno i gael ein pennau wedi'n mesur. Ac os da ni'n lwcus, ni'n gwneud ffein yn droi fyny. Dewch ni eithaf. Achos na dyna lle yna ni, dewch ni drio hyn. Felly, dewch ni gymryd enghraifft. John Jones, Pollyfni. Fe gael syniad i weld debyg y beth ydy'r camera. Mae'n 57 oed. Mae o Pollyfni. Mae fan o. A mae angen yr enw y fan, Owens. Mae'n dywyll. Mae'r tad yn dod o Llanel Haearn a Llangybi. A dyma ni y mesuriadau. Dyma chi seis penglog. John Jones. Felly mae yna filoedd o'r rhaid gan ni. Ac un o'r pethau da ni eisiau wneud efo'r prosiect ydy ffeindio, disgynyddio y bobl ddar ei adael i Fleur a'i ffeindiau fesur i'w pennau. Ie, mwyn dechrau gyda'r syniad, wel, y cwestiwn yna, pwy ydy'r Cymru? Sut da ni'n meddwl yn perthynas rhwng ni, a lle da ni'n byw, beth sy'n gwneud ni yn Gymreig, beth yn cael ei ystyried yn Gymreig, o gwmpas cychwyn ar 20 ganrif, sut da ni'n meddwl am Cymreigtod nawr. Lle jyst i orffen, cyn i gael yn cicio allan. Na chi'n gwybod beth wedi'n ei wneud. Oes na volunteers? Os unrhyw un eisiau boed enw i hen daid, neu beth bynnag i lawr yn y fan. Os y stori yn y teulu, nath y mesur nath wyn mesur, penglog yn hyd efo'n hyd. A mae'n un hawdd, dedwyr mae'n gyfodwyr, Emmanuel a un Emmanuel. Be, Emmanuel fel yn... Emmanuel cyfen, Dewch ni weld. dedwyr mae'n gyfodwyr. Un O, un en. Sa'n gwybod? Mae gerthyr wedi mynd ar goll. Dyna bit ti. Rhywun arall? Neb eisiau ffeindio seis pen. Ti am pryd? Ti am rhagfyr? Mi gychwynnodd yr arolwg yn 15. Ac mi ath ymlaen tan tua hanner ffordd o'r ganrif. Felly mae o'n cyfnod mwy na lai hanner o'r 20 ganrif. Rickets, R-I-C-K-E-T-S. Fel yna?
ti? Sgyn ti unrhyw geithio? Jones. Wel ie, dewch chi weld Jones. Mae Jones yn un anghyffredin. Yn anffodus Jones, di hanner yn rhai ar ffordd yn cymryd amser, yn amlwg yna lot o Jones iawn. Di'r wefan yn fyw nawr, neu mae'n mynd i fod yn fyw yn y fod? Mae'n mynd i fod yn fyw, wel, mae ni'n gobeithio i gael yn fyw erbyn y sefyl. Yn anffodus, mae'r person o'r hyd yn cymryd i bach. Mae'n rhywun yn ei deisyddu. Ond mae'r mater i'w gael yn fyw, ac wedyn mae'n ale yna i chi fedru ychwanegu yna. Mae rhywun gallu meddwl os yw rhyw ddyn oed yn crwydro fyny ato chi a gofyn am mesur o'r pen. Mae o'r math o beth sy'n mynd i sticio yn y cof. Mae'r math o beth sy'n mynd i gael i'w basio i lawr y cenhedloedd fel Wyddwch chi beth ddigwyddodd i'n hen daid? Wel, dyna ni. Felly, unwaith oedd yn fyw, da ni'n gobeithio bydd y pobl yn dod, edrych arno os na lyniau, os na fwy o wybodaeth teuluol er mwyn trio rhoi dipyn bach mwy o gig ar esgyrn yn arolwg wreiddiol a gweld be fedrwn ni ffindio fo. Yeah, found 500 results in your search, Jones. A beth ydych chi'n fwy ar 10 so ni'n adnod gyda 10 of your search results. Felly, dyna ni. Felly, dewch chi edrych ar jyst un o'n nhw. Dewch chi gael gweld Hugh Jones, Llanfania. Then Richard at the top. Mi o'n wallt golau. Dod organ, a dyna ni y mesuriadau. Os beth yn trio gwneud, oedd ffindio clustera o bobl o'r un math o briod werau. Math yna o bobl sy'n byw fan yna. Math yna o bobl sy'n byw fan yna. A trio adeiladu patrwm o'r berthynas rhwng poblogaeth a ffurwedd fel yna. Felly, byddwn ni'n stopio yna. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn, Iwan, am ddarlith hynod ddiddorol bore yma. Byddwn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn, dwi'n siŵr, at gael mynediad at y wefan i gael chwilio i weld os oedd yn cydeidir ni wedi bod yn rhan o arbrawf neu rhan o arolwg Fleur a'i gweithwyr. Felly, dwi'n meddwl falle bydd rhaid ni ddod â dynnu pethau i ben yn fanna, oherwydd bod yna rhywbeth arall yn dechrau mewn 10 munud a bod angen paratoi, ond dwi'n siŵr falle byddai Iwan yn fodlon ateb rhai cwestiynau. Os oes gennych chi rhyw gwestiwn allan, hapus iawn. Falle byddai hwnna'n ffordd dda o wneud e. Felly diolch gyda'r eto, Iwan, diolch i chi am ddod, a mwynhau'r gweddill y Steddfod. Diolch.